IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kas paset ti selebrasyon ti Mother's Day nang ipaay iti na isang sangayan na sagot iti Pamilya Bersalona iti Barangay 35 Biloca iti Siyudad ti Batak. Nang ipaay iti bagas iti Pamilya Bersalona kadagiti nanang ang nakipagpaset iti nasaw a selebrasyon. Nagyaman met ni Mrs. Merlina Cabuyadaw pitupulok ket may isa titawen na itinaawat na a libre a bagas nga naipaay kadakwada. Agyaman na kitinaawat ko nga bagas iti celebration iti Mother's Day. Iti sa Bali Bangir in Binglaymet ni Nana Antonia G. Pugat 80 ket duwat itawen na iti napalaos aragsak ken panagyaman na iti Pamilya Bersalona iti panagayat ngayon paida kanya na. Napalaos na panagyaman ko iti naawat ko nga kasla regalo kiti ato nga aldaw kadagiti Mother's Day. Agyaman ako na ti respeto na dagiti ka ang nakakaglaylayon. Ada kasto nga paspas kanda talaga nga tawagan dakit. Dito tidakti nga pagyamana ikang kanayon nga pan laglagit da kanya nga uray pa dagiti intero nga kam-kam ti pamilyada ko naktan may ibagaan na kainganat apukutungan ket agyaman ako unay deti nga edad ko nga itito at inikanak nga po Diyos pala ang hungit yakin karagkad ko nga makian-andi nga iti kakastoy nga Paskal. Agyamanak ni Apo Diyos tinang nangruna nga pagyamanak yung kastamot ito nga pamilya di pa nakaawat ko di kasla surprise ang dami bagas na inawat ko at dapat ti paypay ko iso nga agyaman ako na agyaman na Kabayatan na inbatad ni Nana Antonio akas pa nagselebrat ti aldaw digiti nanang ayatem ni nanang muta isunat ti magtarabay ken ka manipudurugi aging gana kamuudyanan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.